Amigos, buenos días. Les saluda de la página Repara Todo. Presentando un video más que todo de consejo. Publicaron un video de cómo se había matado una persona intentando reparar un microondas. Entonces, como dijo por ahí una amiga, todos hablamos darle función a este transformador. Todos hablamos cómo darle funcionamiento, cómo reutilizarlo, pero no hablamos del peligro que puede correr un novato. Hoy en día tenemos en las redes sociales, en nuestras páginas de electrónica, cómo hacer un cargador de batería, cómo hacer soldadores eléctricas para soldar metal, cómo hacer un transformador para un amplificador y muchas cosas así. Entonces damos la opción, explicamos cómo hacer uso de estos transformadores, pero nunca explicamos el riesgo que pueda correr esa persona. Bueno, amigo, yo te vengo a decir, amigo novato, más que todo, ¿verdad? Porque los técnicos ya saben, me imagino, que estos transformadores son altamente peligrosos. Aquí tenemos la entrada de energía alterna, lo que es el primario y el secundario. En el secundario, nosotros los técnicos lo cortamos y le quitamos esta bobina para embobinar lo que vamos a utilizar nosotros. Pero en este caso es de que este transformador viene tirando 2500 voltios. Entonces, nunca, cuando usted compre su transformador y quiere reutilizarlo, no le mida la energía, no le conecta energía hacia la red de energía de su casa. Porque al nomás sentir la energía, por estos alambres de alto voltaje se le va a disparar y le va a dejar ir 2100 voltios, hasta 2500 voltios de potencia. Y hay de aquel, pongamos una idea, está conectado y usted vaya a querer tocar esos alambres, con solo que llegue a una distancia, así lo va a agarrar. O mucho menos vaya a hacer esto. No, nunca toque un transformador de microondas si está conectado, porque va a matarlo. Este es su capacitor. En su capacitor miramos ahí un total de energía de no alcanza bien la cámara, pero su total de energía es de 2100 voltios. En total reduce a un aproximado 2500 voltios. Entonces nosotros medimos la bobina así desconectada en seco. Ponemos aquí los pines del ¿cómo se llama esto? Se me olvida. Del tester, del multímetro. Lo ponemos acá y medimos si está midiendo la bobina. Esta definitivamente lo vamos a reutilizar el transformador. Eliminamos esta bobina, como ustedes han visto en algunos videos, para luego embobinar nosotros de acuerdo al amperaje que necesitamos para tal función. Entonces, mi recomendación es no le conecten energía, porque se van a quemar, van a quemar, cualquier cosa puede pasar. Pero si usted lo toca así, conectado, olvídese, papá, porque va a morir. Entonces no lo toque, no trate de conectar y vaya, será que agarra, no, cuidadito, es muerte segura. Es mi recomendación para hoy, amigos técnicos novatos, que ustedes están iniciándose en la carrera de electrónica. Mucha precaución, mucho cuidado. Ante todo, protéjanse. Esa es la primera regla número 1, protegerse. Usen guantes, usen cualquier
cosa para protegerse. Pero los magnetrones estos son peligrosos. No se toca cuando está conectado. No trate de medir estas puntas si está conectado, porque peligrosísimo. Pues lamentamos la muerte de este colega. Bueno, no sé si era colega, porque la verdad cometió un grave error. Se mató intentando reparar el microondas. Entonces mi recomendación es no toque un transformador si está conectado. Nunca pruebe un transformador para ver si está funcionando. No, nunca lo haga, porque puede morir. Estos son mis consejos para hoy, amigos, de mi página Repara Todo en YouTube y en Facebook. Si les gusta mi trabajo, no olvide darle like y comparta, por favor. Hasta la próxima.